viajando. Han comenzado ya su viaje hasta aquí, van a venir a España buscando un clima un poquito más cálido donde pasar el otoño y el invierno. Hasta ahora han estado en el centro y norte de Europa. Y en primavera, todas las primaveras, desde África, llegan los milanos negros. Los milanos negros se quedarán en España durante la primavera y el verano, aunque no todos. De hecho, los milanos negros que se instalan aquí en Cantabria se marchan antes porque su viaje es más largo. Así que para mediados o finales de agosto ya no se ven milanos negros en Cantabria. Todos ellos se habrán marchado hacia el sur de España. Son los primeros en iniciar este largo desplazamiento porque para finales de septiembre tienen que estar llegando al estrecho de Gibraltar. Ya una vez allí todo el contingente del Milano Negro Ibérico cruzarán juntos este estrecho brazo de mar que separa Europa de África a lo largo del mes de octubre. Realizan este largo desplazamiento 2 veces al año. Eso les llevará a recorrer miles y miles de kilómetros todos los años. Durante toda su vida la van a pasar así, viajando de un extremo al otro. Y regresarán de nuevo a la primavera siguiente. Los más madrugadores estarán aquí para finales de febrero. Pero será